stravestito, non credo questo. Sì, perché vedi che c'è scarpe. Ah, c'è le scarpe. Ah, sì, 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 sì.